naende tukolinde ligia minto mwanya gitinge tokumerana na gosemania ase Enogo TV. Enogo TV nase tokorigereria chinchera chitekemire gitu no mugusi itikadi na mila. Yani ase twarure unabagusi, ase tore unabagusi, ase togoche unabagusi. Igo ase Enogo TV ga otokorigereria chinyigekero chingako oboroso ase toigekeire emegiro yaito chinsoni chimbako na kere egento gekogenda na obomenyi bwaito ase okomenya boronge buna omonto omogusi. Igo minto mwanyagetinge na kwariganiria ase omoroberi oyo naende kanya koba obotambe kanya gosubscribe botambe naende nyara komanya ebigenderete ase egesaku giaito ebiachire ebiarengo na ebigocha ekiagera iga no tokobitakunera iga no togotebaneri iga no tokomanyanirani. Ase amatuko amange twaibire tokogosoria igoro ya ebinto ne chitopic gose amang'ana ao igoro yaito buna omogusi ase chingaka echi na chinyigekero. Ko buna nkonya goeta naende mbaro babwate bakoboria amabori ande ngatena kara totebuya igoro ya egento gete naki twachakirete na inusika unkonya kobabori tore amang'ana gete gose mumanyete erinde none ekero tokonya koerera korwa twamanyana naye numanyete gose onye tumanyeti kwanyora twakoretera ang'e onyare komanya. Igo gokonyora abanto ba Enogo TV bagokoboria egento temakoiraneri buna ebwenerete buya mono ase aywo. Bono rero mwamboreri nkwanere egento lakini ntararikwanera tiga mbatebie iga intwe buna abagusi ntwabwate ching'encho na chingako chiito twamenyete ase omonwa onde tokobekana structures. Omogusi na omonto orenge omong'aini mono naende abegete kere egento kiabwate echoko yaye yani kiarobire buna gekoba kere egento giachokire buna gekoba korwa mambia mpaka marogoba naende omogusi iga anchete gokora ebinto na amasabo. Onye egento kiamochandire iga are gokanata naende ase Enogo yaito omogusi nabwate ebinto bigokwanerwa kera rituko buna erioba ekiokoboka naririo ogochikorara buna chinsana buna etugo yare gokwanerwa emete yare gokwanerwa abana are kobasabera kere egento igo kiabwate enchera kiarendire. Igo nkware konyora ibaga riogosaria binto bia abande na abanto mbamanyire mbarengo ekero omonto amanyire enderi yaye neriri ekero tokwana enderi igo nebio ogokora ebiao kware gokora mbiamanyire mbiribi na enderi yare korwa omochi gochia oyonde yani korwa generation gochia eyende kobwati nenyomba neriiga na egesaku. Bono twachakire gotiga ekegusi tokominyokera ebinto bia abande mono tokoeba ebiaito twanya kogamba abande twangire kwegamba amakweri y'abasaya abake ni abanto bari nyome enke babwate abana abake na amakweri y'abana aichoire gusi nekiagoichorera nase eng'encho twatigire kobwati ching'encho chiesiko ase enyomo twachakire gosoka siko twachakire gweita naende togweita ase eng'encho tokwamererani na ekegusi. Ekegusi ikiabegete amachiko abagaka bagusi mbaikaranse bakabeka amachiko ng'a ekero ore enyomo ime goikosike mokao goikosike omosacho goikosike enyomo naende goikosike na omwana giakoibora na abagusi igo basigete ching'encho sana chia enyomo. Abagusi igo besigete mono ase enyomo nebana natwara abakungu abange omosacho omogusi iga nkotwara arenge abakungu abange lakini naende igo esiko naende abu no yarenge koba enene mono ekiagera omogusi nkotwara arenge mobuchaibu na omokungu omonene yani ribu riria ndiri are koegwa
na ngina biara ritang'ani nero otangete gouta omorero ase omosacha oyo nogouta omorero okutari gwoka igo ribu abuchete eri nerio naende na eribu rinde ndiro ria omosacha oyo nariro riakorete ki abuchete ero omotang'ani abande bakaba kobwati kibakobwati ago mang'ana tari mabe lakini intu babono abasae enyome yenke inche nabeire sokoro bari motara abasokoro bari muri ense yaito bono abasae mwanyoma bwango iga mweitire nani mweitire na abana aseki ase eng'encho motarendetie ekegusi nerieta amasangi amasangi igakorwa ase ogosanga abagusi ngosanga barenge ebinto ebinge lakini nkero batari gosanga abagusi gosanga barenge endagera basanga risaga basanga kerase ko kimogosanga igo nkwabwenerete naende oete nyuma ochigosaria ebinto mbire bitari gosanga kuna enyomo yarenge omokungwa oyomo ochi ase omosacha enyomo yarenge ase omosacha ochi ase omokungu amachika abekire ase enyomo iga arenge ng'a omosacha arende omokungu oye tamoretera amasangi na omokungu arende omosacha oye tamoretera amasangi amasangi iga agocha ekero ogwetania enyomo gwachaka gotayaya siko gwachaka gotayaya na bagisangio omosacha ogo gose bagisangi bamokao kwamanya koreta amasangi nyomba masangi tarenge ase banto banyomire amo gose bakungu banyomeraniri lakini amasangi naro ase abanto bakong'ainereri banyomire lakini naende baeta nyuma baererani orio otabwenereti koegwa egento eke kia enyomo amasangi akora ki asoera abo amasangi agosoa chinchera chinyinge sana aya y'abanto amasangi iga agosoa chinchera chinyinge naende nabwekora nabwekorire ase ekegusi abanto abasae bagokubono iga onye ndi mumanyete korora omonto okura amasangi nabo okomanya buna oyo iga akwa amasangi moisiko boria bang'ina abanto barenge koba very sensitive about egento eke nabang'ina ekiara nabo bakoibora naende okonyora riria akobina abang'ina bagachire amo omaete nyagitari nchiarenge lakini kichiacha pado kegusi eki nkeragenda igo abanto bakogenda nyagitari korora omong'ina okobina goika abang'ina ibakorenda ning'o ekiara mbamaete na nyarebe erache omobutoire omogongo aseki nyarebe ngoetanana are naende nsa chindonyo goetanana mpaka nyoranete na mosacha oyo asigete onye bakonywa bagosiba ekenyenge eke marunta bichu nagerete ngaito minto komambi nkeite nabo oranyore oetire asigete omonyorire iko abang'ina mbabwate enchera bagotanga abanto bagocha korora omosubati okobina nyomba bwoye gose nyagitari gento eki getaiyo bono onde bwensi agocha kumbe nabari bagocha mbari mogosanga renda twaitire abasae twaitire abasubati twaitire abana ase eng'encho y'amasangi togwekora na ntonyamanyeti naende tomanyete buya pi omanyete na nkwararete na nyarebe otari mosacha o gose otari mokao ayo mosacha kwamanya gocha nyomba omwana otokire ekeng'werere naende gwachaka kogisamia ng'a ngwesibeti ngwatumiete emepira igo bono ore omorabu gwasoa nyomba gwachaka kegusi nkemanyeti gwesibia kegusi nkemanyeti emepira ekegusi nkemanyete amanyinga solo ng'asi amanyinga y'omonto akobwata nayo omonto oria onde agu kwaretire amasangi nyomba naende ekero okoreta amasangi nyomba omwana agokong'ora akogenda echi kwamokora abakungu aba omanyete na mwamochire lakini kwama kominyoka gochikora mogisangio ekero anyorire omwana kogoiko kwamobutora omogongo omosubati oende echi inki mogokorera iga mogotaka gwekorera momanyeti na ekegusi nkiangete amasangi ekegusi nkiangete immorality ekegusi nkiabegete amachiko naende togototebi gose ase nakare bona amachiko aya arusigu nabagaka okore eki otagete igo onye ntori korenda na first aid bono iga basae babono monyemanyete first aid y'amasangi mokomanya
abantu banyimanyite n'abang'ina n'abagaka abakuru naende bana bakote noyo akwete amasangi mbamanyite ng'aki ribusi riarikoretu riatanga omonto takwekero bamanyire buna n'amasangi akomoita mbamanyite na barikorete esese yatamboka omonto as first aid ase omogusi rirongo ritaratoka esese yamotamboka yamoba moyoboke erinde rirongo riarigigu riamobwene na irongo tari erimo okogora daraja mbiri rirongo abantu bari korosi barenge special abagaka gite naba bamanyite na kiri korosu bamanyite maro baki bakorusia samatabikani baburukani meteki yamanya ko bari irongo bono amatuka amoko andana rirongo ndirasigite mwana mwagora mutamaite go scenario kwanyana na ndiri yatumikire na ndiri yacha na ndiri yaita abantu libagari ari ko babwene ebintu mbire bigusi mwasiereri konko bakora bire renda sana ebigusi byeito ekemira na itikari chomogusi renda immorality bagusi mbatagete naenda bano twanchire gweta kwanyora risacha rinene rikoyera n'umwongi na gite naende kibakonya kwenda nera muchitu nyomba naende umanya konyora n'enyaruka y'omwongi noyu atabyarite nere umutumba bonekera mutumbire ogotumba na ng'ina inkigeko bagagu enyaruka yanyorire oborito eri nyagitari kiarororo rigake noriragu ndirigote mongi noyo bunga omwana unoyone nyinere tamanyeti obogori omwana oria ogenda nyagitari korenda omwana omubutoro omwana ogenda echi oeraigo mumanyete nebintu ebyabeire naende mubiroche kagago inki mogwanchira gosarie kegusi na gotiga ekegusi ebintu bitu bigoit mogweita mogwekora na mumanyete kegusi mogotiga abantu bago kubakura abange abana bagukwa abaiseke bagukwa abamura bagukwa amasangi rengereri sana mintu mwanyagetinge rengereri sana mintu mwanyagetinge ekiagara igo togweita nebintu tumanyete twabatebiri tokonya kobatebi tari nje bweka abatebiri go yamasangi abagaka mbaro bakwanira mang'ana n'abandi mbaro bakoyakwanira gakirenda mintu mwanyagetinge aya tari masangi yoka ebintu mbiri tukare gokora unabona antu bagusira abantu ngusira bari ngotinde kubari ekegusinke bwate njiro gotinde ko mwana ekegusinke bwate njiro gotinde ko mugaka ekegusinke bwate njiro gotinde ko mwongena onde bwensi okure ekegusinke bwate chinjira gotinde kwa oyo kwengente ekegusinke bwate njira gotinde kwa oyo amacha ko ireke gusinke bwate njira gotinde kwa twamanya gwekora na ntomanyeti twatinde kaigo mwatinde ko mondo ngase ngenche mbure gotwa mwaretire chi machine na chimokare kubeka chiaire omubere gochiembera ime omanya goturungana gochiembera ime ogenda umaime masikani ayu ketondo kerinke kosika igo mokweba ona there are spirits that live with us when we are alive and they are still there when we die but they remain yani ebire chambiro biroche bunoko okobi mistreat so unabana motinde ko monda na sengenche mbro yari gotu unabande naroche bakorete omongi na kya gotinde kwa umanya goturungana ekera turungana omonto abwene togotangana mubeke boronge mbera ime ekebure ime goikabe kuboronge atabekiri boronge atawasumbua kerecha keriki ayenkeri kuchikubatiga omochi oyu moko nyora abana aitabanya gokwa aitabanyore chindrume aitabanyore autism aitabanya goike bintu gete bisari komochi oyu mwamanya konya kubona inki twarugiro toraro nayo kwero gasenge nchocha aiteke gusi asenge nchota tagete kubwatike gusi na kere ne kigetagete igo minto mwanya getenge renda mang'ana aya yege koro gyeito togosiereri mwachakire konya kubwatie byabande ko ebiito byatusinyire bwatie yaito naende bunanko batebigo nabere buri abagaka abande bakonya bandena tiganya kubateberere emechi maburwe emechi nebwata mange ko mwari kurende ke gusiakego na mwari kororo enchira egochinchi enchira egochenga ekiagara asenge ntutwa getigire we assume it so much it is paying back naende ekerage gwakana omaito monte engentete
mwamanya kumutindika namasikani mwarira mweba buna mwabwenete kumungwansire eng'ondi ekunere erinde kerecha keria gitutigane mwakebereri mwanya komenya na kerokio naende tianya gosoa abandi na abandi banya kweng'enta omochi na abandi banya goku kweng'enta ngokoera mochi oyu timete osimoroche nkende nkobatebia mintu mwanya gitinge weitera ase Enogo TV eye lakini twanyerete erinde tokokonye tosemani igoro yekegusi ching'encho chingako noboroso nase toigekeire emegiro yaito amasikani yaito nebintu tubwenete gusika sika iso na nyoko sika iso na nyoko twara masikani ase abagaka sika ekereme ekioro chao sika abantu esikosikwe eanche bwanchwe twara chimbu chingia linda nategerera abantu tiga gwekora naye kemanyi mukoira kukemanyi ekito kemanyiti kende kwa magatena nchana kanisa yakora magana mambiende twanyora egento keri yakoreki kiabeire mboro moko ende kanisa lakini naende pad moko ng'ainire ekiaro ore kanisa mugaso botuko turi kanisa mboro turi kanisa lakini tutari kanisa kegusi nkemanyeti kanisa na kanisa etari spirits are spirits kanisa nebwate spirits na chirocho na chichiri ama chikare kanisa narare ekegusi totumana toiba tokoro yo minubobe eanche ebinte ebyonsi bibigokwano nebuku no bigokwano negesaku kyomogusi igo tiga turende ekiara mang'ana aya noare naende ngo toitare naende ngo tokorare amasangi enchera togutindika abantu enchera togukwanira n'abagaka n'abang'ina enchera y'obochai negento kende giatoitire n'echindemero ase eng'encho yembonga y'omogaka ase eng'encho ya emiando ngoitekare because ntotageti kobwati ekiabagaka bagakorire abagaka nanyuma abakungu batane enchera nerenge ari kubekana orubiboro n'urwanyarebe roika abamurabaye naende ndemero nchiarenge chiabagaka echindemero nchiarenge chiabakungu nabo babwate enka omugaka abwate omochi na kiabwate omochi chinka nabo chikobo abakungu nabo bakobo abange nero ori gotena mukungete abera asigete osimeko motegete okworoki naga nonyarebe nakwa ebintu mbia manyire mwamanyire gocha inwa bang'aini mwachake na chitaito didi nchiacha na chichikari gokora ebintu succession nero mwachaka goseria batakanu bandi mweretereire ebirecha biraba minyoki paka mumanya mintu mwanya getinga tiga tokorega emanye ng'ang'a yokorwa naende ng'a yogochia gwetira ching'ekekero chiaito gwetira oboroso bwito neching'ako chiaito ng'a gitoigekeire kia ekero otari gokora igo ngweitore otamanyite naye gweita aya amaketo okonya gokonogera na gokobekera gocha gwetera ase omoroberi oyo bwa Enogo TV Enogo TV nogosemania na kubwata na koboko na gochaka gaki ase rero tiga ndatigera agu naende nkorengereri mbwe korogotogoto naende origereri nyuma naende omanye buna nkieke tutarasimeka emetembe monto nambo no omotembe n'omote twagasimekire ori gwakwa ebiranya n'omotembe giwakirwe ebiranya igo orenge natural igo orenge koire ebibe biao kwagenda okwangama kwaberwa ne community no tware gokorera ebintu ebio ase omotembe nyori gionyumanye omotembe ori gotererwa omotembe igo osikire omotembe n'omote bw'ebiranya ase omogusi aikero kwari kogosa yani no ringi high court no ringi high court erienene pi kera ekero ritongo riagambire naende mwaigwana no mwari gotenda bono genda ase omotembe mukura no naende eki kware konyotebi nakigekoba. That is how omogusi amenyete with nature. That is how powerful spirits are. Igo bono omotembe oyo nkonyeri gitori gusia naende eyakwa ebiranya n'abandi baino tochaka kubairo iguru y'obulimo
chindimero nebinto binebi abagaka tokonya kobeka tonya kubabona eketiga kebege erinde community erinde gesaku gitu kia mwanya getinge toira nake gosentobe sen gosentutware obumonto obuntu okenywanya abantu imeyeitu aso komenya buna abagusi babwenerete komenya oronkonire omotembo oyo oronkonire ekiagera igogotokoni kiara nabo sort out problems ronkonire omotembo oronkonire komotembo oronkonire tori mumai omotemboro tori muma omotemboro tori muma omotembe tori muma naende ebinto oratokonye nebinge abagusi minto mwanyagetinge minto tosike ase tokoru naende twesike nechingencho chito namabara taito ase tokoyatiga naende tosike na gochimoto ono mwarimu bino nyambane buya mona ase ogontegerera Enogo TV.